is an initiatory tale in poetic prose of a man and a woman united by the desire for solitude and silence. The story, filled with images both oneiric and realistic, unveils the intimate journeys, the great falls and rebirths of Axel, a Berlin bookseller, and of Maëlle, a Montreal artist. Bleu is the union of the sacred feminine and masculine. It translates the rise of densities in these times of transition. It is a tale of soulmates and the healing of the heart, which invites one to find wholeness in oneself and the integration of one's shadow. It is also an aesthetic homage to incarnated life, celebrated by all the senses, as well as a tribute to mindfulness. The tale is filled with art, travels, colors, scents, tastes, music, and atmosphere. In Quebec, Maëlle deserves a leave of absence, an armistice for the one who guards the baggage. At her mother's parents' house, she discovers the joys of a stationary barrack. Bewitched by insects and flowers that slumber in the porcelain dishes, she savors the right to go nowhere and the smell of wine-flavored sauce of a granny from Provence. The music escapes endlessly from the painter's studio, smelling of turpentine. On his wooden arch, this Noah hosts without segregation tunes from around the world. The harp of Paraguay gives way to Béchet. Brassens ironizes as a prelude to Chopin and then bounces on Django. The grandfather continuously roams the planet and the ages on a desk crusted with blue and celestial light that illuminates the white porcelain. He only interacts with a busy wife in resistant silences. If he is not biting his nails in the anxious reverie of those who have experienced the trenches, he makes puns that make the table laugh. Maëlle's grandfather has the charm of tribal storytellers. In the quiet of the wooden house, there are smells of cooking and oblique light. Maëlle is at home for a bit of eternity, and she spins on stardust in the sunlit kitchen. Mamiku hems curtains of anxious love to prevent the world from entering the life of her adult children. Watching the family, Maëlle is astonished to see that the humans before her drag strings of black stars that they hand over to each other at birth. Once tied up, one does not leave the web any longer. The time to print on the sponge of her heart the round of oiled insects on a Goodman tune, Maëlle's parents leave again. Again this Indian harshness, one of these wet holes half a day's walk from a truck. Tomorrow, in the depths of this heartbreaking Mexico, Gerardo will be buried. Gathered for a funeral vigil, 30-year-old elders blasted with fatigue and alcohol hand over to each other a bottle of mezcal while keeping silent. Gerardo died of a fall, his thigh slashed by his machete on a muddy road. He bled to death on the way home. His wife and 6 children stare blankly at the man with the waxy face. The Indian world passively resists the sleep of everyone. The next day, the still drunken fanfare wanders through the village laid on the beaten red earth.
Maëlle sneaks into a ditch 100 steps away from the privy. There, she finds the clay she wants to feed on. Her 8-year-old fingers shape tortillas and long figurines. She would like to add this ochre to her plate of beans, so much she adores its color and its iron scent. This place is like the Neolithic. The village is accessed through the cemetery, which speaks volumes about its reality. Every 6 months or so, a father dies from a snake bite. The living are walking miracles. As her future history teacher will later say, in the past, people died at 30. For Maëlle, that time is now. In the village that kills, the rainy season lasts 6 centuries and the sleeping bags will never dry. Rats chase each other on the wooden beams and wake up the sleepers by falling on the beds. In all of these countries where they carry their doing, an uncle of Maëlle sends them parcels. He lives for the words of ink on the books and songs that make his soul vibrate. Generations do not just offer threads of dark stars. The words and the mixed tapes of the musical uncle are breaths of warm air on the frost of exhaustion. He pampers them with Brel, Malicorne, and Dowland. A breeze of thoughtfulness. A letter of a loved one received by the soldier who reads it over and over in his tank stinking of diesel. Blessed be the presence of all those absent. Here, what Maëlle can least stand, apart from the dead people walking around and the lurid tints of the zinnias, are the cockroaches as big as her hand. They lurk on the soap and the dirt floor. On the other hand, the bare-plucked necks of the chickens give her the giggles. She creates a dessert for herself with a dwarf banana rolled in a warm tortilla. The ones she loves, with pure adoration, are the scent of copal, the fragrance of night flowers, and the warmth of the dogs. Her mother still urges her to let them go. Maëlle insists on holding on to them until she takes on their smell and ticks. To take on her is a thing that Maëlle knows how to do well. She misses an allied brother, a Pleiadian twin. While drinking l'éveillé, she makes a promise to herself. Later, she will live without humans in a sunlit room where animals are welcomed. She dreams of stillness, silence, and calm for endless naps. She dreams of snuggling up in the light of a birch-scented fire next to a fir tree. Il n'y a pas tellement longtemps, vous vous rappelez au temps du guignol, de la dentelle, on soulait le dedans pathétique. C'était la belle époque du piano nostalgique. Between the campaigns of development, they return to the homeland and sometimes to their center. The center is a beach of pure light where the waves of the Atlantic lap their ration of sand. A trio of laughter chases gulls in endless strolls. The salty breeze licks Maëlle's skin while she giggles with pure joy. She finds in this place her luminous family, her original star. She summons Atlanteans and dreams of grey havens. In the forests of the Virginia, she learns in secret the Sindarin language
and also remembers the languages of her soul. More obsessions added to the inventory of her passions. Her parents' sea gift is a treat of pizza, laughter, and wind. Summer Christmases for soldiers in furlough. Au Québec, Maëlle mérite une permission du fer. Un armistice pour celle qui garde les bagages. Chez les parents de sa mère, elle découvre les joies d'une caserne stationnaire. Envoûtée par des insectes et des fleurs qui sommeillent au creux des porcelaines, elle savoure le droit d'aller nulle part et l'odeur de sauce au vin d'une mamie de Provence. Les notes s'échappent à l'infini de l'atelier du peintre fleurant la térébenthine. Sur son arche de bois, ce Noé héberge sans ségrégation les airs venus du monde. La harpe du Paraguay cède le pas à Béchet. Brassens ironise en prélude à Chopin, puis rebondit sur Django. Le grand-père sillonne en continu la planète et les âges sur un bureau croûté de bleu et de lumière céleste qui enlumine la porcelaine vierge. Il ne côtoie qu'une épouse affairée au silence résistant. S'il ne se ronge pas les ongles dans la rêverie anxieuse de ceux qui connaissent les tranchées, il lance des jeux de mots qui font rire des tablés. Le grand-père de Maëlle a le charme des conteurs de tribus. Dans le calme de la maison de bois, il y a des effluves de repas et des lumières obliques. Maëlle est chez elle pour une part d'éternel et elle tournoie sur Stardust dans la cuisine solaire. Mamikou ourle des rideaux d'amour inquiet pour prévenir l'entrée du monde chez sa couvée adulte. En scrutant la famille, Maëlle s'étonne de voir que les humains d'avant elle traînent des fils d'étoiles noires qu'ils se passent en naissant. Une fois ficelés, on ne sort plus de la toile. Le temps d'imprimer sur l'éponge de son cœur la ronde des insectes d'huile sur un air de Goodman, les parents de Maëlle déménagent. Encore. Encore cette âpreté indienne. Un de ces trous humides à une demi-journée de marche d'un camion. Demain, dans le fond de ce Mexique crève-cœur, on enterre Gerardo. Réunis pour une veillée funèbre, des vieillards de 30 ans, explosés de fatigue et d'alcool, se passent en se taisant une bouteille de mezcal. Gerardo est mort d'une glissade, l'aine tranchée par sa machette sur un chemin boueux. Il s'est vidé de son sang sur la route du retour. Sa femme et 6 enfants fixent sans ciller l'homme au visage cireux. Le monde indien résiste passivement au sommeil de tout le monde. Le lendemain, la fanfare encore saoule déambule dans le village de terre battue et rouge. Maëlle se faufile dans un fossé à 100 pas des latrines. Elle y retrouve cette argile dont elle veut se nourrir. Ses doigts de 8 ans façonnent des tortillas et de longues figurines. Elle voudrait ajouter cet ocre à sa platée de fèves, tant elle adore sa couleur et son parfum de fer. Ici, c'est le néolithique. On accède au village par le cimetière, ce qui dit tout de son réel. Tous les 6 mois, ou presque, un père de famille meurt d'une piqûre de vipère. Les vivants sont des miraculés. Comme le dira plus tard sa professeure d'histoire, dans le temps, on mourait à 30 ans. Pour Maëlle, ce temps-là, c'est maintenant. Dans le village qui tue, la saison des pluies dure 6 siècles et les sacs de couchage ne sécheront jamais. Les rats se poursuivent sur les poutrelles de bois et réveillent les dormeurs en chutant sur les lits.
Dans tous ces pays où ils trimballent leurs fers, un oncle de Maëlle leur envoie des colis. Il vit pour les mots d'encre sur les plaquettes de livres et les airs qui font vibrer son être. Les générations ne se passent pas que des fils d'étoiles sombres. Les mots et les cassettes variées de l'oncle musical sont des bouffées d'air chaud sur le gel des fatigues. Il les bichonne avec Bleu, Malicorne et Dowland. Un souffle de prévenance, une lettre de l'aimé reçue par le soldat qui la relie dans son tank au Roland de gazoil. Bénie soit la présence de tous ces absents. Ici, ce que Maëlle supporte le moins, à part les morts qui se baladent et les teintes criardes des ignas, ce sont les cafards gros comme sa main. Ils rôdent sur le savon et le sol de terre crue. En revanche, le cou déplumé des poulets lui donne le fou rire. Elle se crée un dessert avec une banane naine roulée dans une tortilla chaude. Ceux qu'elle aime d'un amour pur, ce sont le parfum du copal, la fragrance des fleurs nocturnes et la tiédeur des chiens. Sa mère lui intime encore de les lâcher. Maëlle insiste pour les serrer jusqu'à ce qu'elles prennent sur elle leur odeur et leur tic. Prendre sur elle est une chose que Maëlle sait bien faire. Elle s'ennuie d'un frère allié, d'un jumeau pléiadien. En buvant les veillées, elle se fait une promesse. Plus tard, elle vivra sans humain dans le soleil d'une pièce où l'on accueille des bêtes. Elle rêve à l'immobile, au silence et au calme, pour des siestes sans fin. Elle rêve de se blottir dans la lumière d'un feu que parfume le bouleau à côté du sapin. Il n'y a pas tellement longtemps. Vous rappelez au temps du guignol, de la dentelle. On sous l'aile de Dante pathétique. C'était la belle époque. Les pianos nostalgiques. Entre les campagnes d'une coopération, on retourne au pays et parfois au foyer. Le foyer est une plage de lumière franche où les vagues de l'Atlantique lapent leur ration de sable. Un trio de rires poursuit les goélands pour des balades sans fin. La brise saline lèche la peau de Maëlle qui glouste d'une joie pure. Elle retrouve en ces lieux sa famille lumineuse et son étoile d'origine. Elle appelle les Atlantes et rêve des havres gris. Dans les forêts de Virginie, elle apprend en secret la langue sindarin et se remémore aussi celle de son âme. Des obsessions de plus à l'inventaire de ses passions. Le don de mère des parents est un baume de pizza, de faux rires et de vent. Des Noëls en été, pour soldats en permission. Bleu est un récit initiatique en prose poétique qui met en scène un homme et une femme que le désir de solitude et de silence unit. Le récit, rempli d'images à la fois oniriques et réalistes, dévoile le cheminement intime, les grandes chutes et les envols d'Axel, un libraire berlinois, et de Maëlle, une artiste montréalaise. Bleu, c'est l'union du féminin et du masculin sacré. C'est l'histoire de l'ascension des densités en ces temps de transition. Un conte d'âme sœur et de guérison du cœur qui invite à trouver la complétude en soi et l'intégration de l'ombre. C'est aussi un hommage d'esthète à la vie incarnée, célébrée par tous les sens, ainsi qu'à la pleine conscience.
Le récit est rempli d'art, de voyages, de couleurs, de parfums, de saveurs, de musique et d'ambiance.